Horasma dihita saluhutna adorakso ta pewitihu jami taon jumulu mahita martangyang. Damai ni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhata Yesus atan di Tuhata nagabe turpuk jamita minggu dihita di tikion tarsurak do di Lukasia ayat 20 saha tutulu pronom. Hujaha majo hata ni turpuki di tonga-tongata laos ta pewitihu ma di bagasan rohat tabi songonom ma didok. Arga walu ari duk salpu hata odeng ditugiho si Petrus si Johannes doho si Jakobus nako tuduluk martangyang. Jadi ujuna martangyangi ibana mibbar marupani buhina jala marlinang-linang ma barabitorna. Makatai ma dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia marhasangapod do na sida idawon akkana humatahon ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Terpurum do anggo si Petrus dohot akadonganna alai dungdungo na sida gabe di ida mahasangapon nai nang halak na duai jongjong di labungna jala martahi sirang na sida senibana ninna si Petrus ma maddo Yesus. O guru denggan nedison hu paulihami masopo-sopo tolu sada diho sada di si Musa sada di si Elia soadong di boto na nidok nai. Madok songoni do peibana Roma obun sada mangalinggu minasida gabi hatahutam manasida lahobongot tu bagasan obuni. Jadi makuling masada suara sian obuni madok odo anakku na terpilih tangiho kamu ma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapok nasida disi laos mauhum do nasida dang di pabotohon nani ida nasidetu agia ise anggo diaka arii ima sahna. Donga saha porsiaun di bagasa Tuhata Yesus di sadatiki dibuan bapak nama sahalak anak konna na met tu sada duluk. Mulanai semangat dope anak konne merdalan jala maos do disukuni ibana bapak nai ganup di ida ibana sesuatu didalani alani keingin tahuanna. Dungirak mekkel masipata na sida mulo pasadong na erge di hilala. Alai dung lam leling na merdalani tuwe muse dalan lam minanjak mulai ma ngos-ngosan anak konnai. Sipata soma ditungad dalani alani lujana. Huhu madidok tu bapak nai. Marhua hita tu gijang bapa turum mahita ngaluja au ninna alai mekkel suping do bapak nai mengalusi huhu didok beta ma tokin nai saha na mahita ninna bapak nai laho papos rohani anak kon nai. Pendek cerita saha manasida di puncak ni duluki hohom ma anak kon nai huhut songon nalongang di tata ibana ma huhu tutoru di ide ibana ma adong akkahau manabidang adok sungai nama cegajang adong akkajabu akkahau dohot na asing dungi di dok ibana ma ternyata mantap pied do HP bapa mana tapsid dulu kunate tua ni ma tusok kita ninna gabe terpesona ma anak konai mernida haulioni ati pesebelumna sanga do mangido naing mulak taga di tongad dalan na minanjaki. Songoni marupaning pengalaman nasida taga menuju tu sada dulu ahado naneng idot tasyani hitape di pardalanan ninguluon si patawulu do tong songod dan naking maul siat tu pikirata molotongot tabulus akka hasusani tarsongod dalan na mendaki manang na minanjaki alai jok do di luas tuhani ikko jolubulu sotta akan agok rintangani
lahu mernida manang makilala akka dengan bahasa dingulutta. Donga saha persiaon diturpukon ditugihon Tuhan Yesus do sisianna ima si Petrus, si Yohanes doho si Jakobus nakok tu sada duluk laho martangiang. Artina saya disangahot Tuhan Yesus do tikina laho martangiang tu debata amai. Molo taparrohahon diragam niya kekesibukan di torok jolma juk dora dak pola dirohaho betikina laho martangiang. Manang adong dora di bahalak mabait tangiangi songon jalan terakhir. Duk pe songon namen tok dihilala baru pe martangiang. Anggo tiki lancar-lancar rope sudi dak pola dirohahon na martangiangi. Jadi sada sunggul-sunggul nama cari kokdo napi natupa ni Tuhan Yesus diturpukon. Ima dinanakok Tuhan Yesus rap doho sisianna tu sada duluk laho martangiang. Lapatanna bohape sibuk niya kaulota sai tahari kotom ma ngulu partangiangoni. Donga saha persiaon dina martangiangi Tuhan Yesus mibbar ma rupa ni buhina jala marlinang-linang ma nang paribitonna. Rupa wajahnya berubah dan pakaiannya menjadi putih berkilau-kilauan. Om mana somal diguari peristiwa transfigurasi. Marhitei di pataridahud do haiseon ni Tuhan Yesus nasasitonga. Mulu sebelumna sebagai guru panurirang doho Mesias do Tuhan Yesus diida akasisiani. Alai uju diduluki dipapatar do tu sisiani hasangapon ni Tuhan Yesus ima marhite namibari buhina. Rupanya rupa wajahnya berubah. Dada holani dipataridaho dotong tuak kasisiani na tongorrak makatai Tuhan Yesus doho si Musa doho si Elia jala topik ni pakkatayoni didok diturpukon ima taringot tu ujung ni lakka ni Tuhan Yesus nalaho si pasidungonna di Jerusalem. Namar tudu-tudu mai tu si taonon nanay adopan ni Tuhan Yesus di Jerusalem. Artina hasangapon doho si taonon ni Yesus hira berdampingan do hajoncongan na ditiki. Laos gabe sunggul-sunggul do inang tuhita. Ala sudie do halak naeng di pasu-pasu Tuhani nguluna. Alai daksa sudie do pe na siap manuhuk tanggung jawab ala ni silang ni Kristusi. Au boy niyan pitor diusehom ma pasu-pasu siya gijang sopola mamulus akka proses naduk-duki. Au boy niyan pitor jalo-jaloma tangiangi dialusi debata sopola marpaima. Alai marhite peristiwa transfigurasi ni Yesus diturpukon dipaboto do tuhita. Babu adalat tu hasangaponi dak terlepas sian si taonon neko buluson ni Yesus di Jerusalem doho manuhu silang ni Kristusi. Lapatanna hitape asa unang adong namura-mura berkecil hati merdadi madele mulutongon ngului mengadopi akka proses nago tantangan lahu managam akka pasu-pasu nasihat Tuhani. Donga saha persiaon selanjutnya tabege diturpukon dung diida si Petrus hasangapon ni Yesusi rap doho dua halak na jongjong di labung ni Yesus terpesona maibana mernida peristiwai. Pola do didok si Petrus tu Tuhan Yesus. O guru dengan naidison hu paulihami ma sopo-sopo tulu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia. Maksudna maringana di si mana si dana tulu asa sebui paidai daun ni sisiani. Dajut juk donak kita song si Petrusi
Uju terkabul akka pangiduatta mana tangyakta. Uju sonang rohatta na marminggui. Uju nyaman manang dame pakki lalaatta. Pangiduatta unang bemoro nian siani. Kita ingin berhenti di situ saja, atau cukup tinggal dalam pengalaman rohani yang menyenangkan saja, tanpa menerapkannya di tengah-tengah kehidupan. Alai haporsiaon manang pengalaman rohani tai, ikko saha do tuna mangulahon, huhut mabuan sodang ni Kristusi, tutonga-tonga ni portibion. Ido ubadi do di Jakobus 2 ayat 10 pitui. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu adalah mati. Alai madok songonido penaking si Petrus, o guru dengan Nedison, hu pauli hami ma sopo-sopo tolu, Peter Roma ubun mangalinggo minasida, dungi makuling masada suara sian ubuni madok, odo anakku na terpilih, tangi ho kamu maibana. Asadang didok suarai, pauli ma disos sopo-sopo tolu, manang disomma hamu maringanan. Alai odo didok, tangi ho kamu ma ibana. Donga saha persiaon, inti ni hak Kristenota, dada soal pengalaman-pengalaman na luar biasa. Alai soal panguluyon, manang ketaatan do tuhatan ni Tuhani. Di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluon, nagabe tantangan di hita, dada soal hata ni debata na sosaha tu hita. Apalagi di jamat ta sinuaing, di era informasi na lamajon. Nunga gudang media na buy pakyota lahu mabigi hata ni debata. Alay nagabe suku-sukun, boha, nunga marsitutu hita manangihok kata ni Tuhani, molo didok manangihon na marlapatan dui maparohahon, mangukap roha saha tuna mangulahon hata ni Tuhani. Isarana taga didok Tuhan Yesus nasa nagyuk mangihut tanaw di suadahom madirina di porsam masilang na tuibana di hutom maaw. Boha nung ngaradi hita mangulahoni manang dinaasing didok Tuhan Yesus pasangap amangmu doho inangmu jala haholongi madongammu songon dirim. Boha nunga marsitutu hita mangulahoni. Jadi bohado hita dina manangihok kata ni Tuhani, idora na dope gabe tantangan di perdalanan ni nguluon. Di tonga-tonga ni portibion macce gudang do akka suara na tabigi. Adong dui suara biar, adong suara holso alani parir ni ngulu, adong suara konflik ni parrumatanggaon, adong suara ni medsos, adok suara ni las ni roha, alai digodang ni akka suarai, didok debata, odo anakku na terpilih, tangihok kamu maibana. Artinya, jadikanlah firman Tuhan sebagai standar hidup, bukan perkataan dunia, bukan pula perkataan istri atau perkataan suami yang menjadi standar hidup, melainkan firman Tuhan. Donga saha persiaon, dung makuling suara nasian ubuni, sasada Yesus nama di ida sisiani disi. Dang disi besimu sadoho si Elia. Sada tona na arga doi nang dingulutta. Babua di tonga-tonga dinguluon, torop do halak nama baik jabatan, relasi, arta, dohot akka nostalgia masa lalu, nagabe pangusardian ninguluna. Ati pesasit tonga ditikina salpu do musei. Alai sasada Yesus do nahot jalan natuk pasonakku ngulutta. Uju masa akka tantangan, baru kilon ningulu, dada akka kenangan, manang akka pengalaman na denggani na menjamin ngulutta. Alai Tuhatta Yesus Kristus na manguluido. Artina, dilas ni roha, manang di arsa ni roha, tutuhani mahita totong marhapor siyaon, jala marpangusadean. Jala tapakke ma akka partikiatay, laho marsaur doho debata, di bagasan akka tangyakta,
doho di parsobaut tatu di bata. Jala tinggil mahita, manangihon doho mangulahon hata ni Tuhani. Isarana di jabu, taulahon mahata ni Tuhani, maradupon keluarga tabi. Dauma akka bada-bada, apalagi KDRT. Alay gabi akka keluarga na masih hakolongan ma di bagasan biar mida jahuba. Songonima nang ditonga-tonga ni ulaw siafari, nang ditonga-tonga ni masyarakat pe, tangi mahita di hata ni Tuhani. Ati pe daktaida rupa ni buhi ni Jesus na mibari, doho para bitonna na marlinang-linangi. Alay, ganut taparrohahon, jala taulahon hata ni Tuhani, sasitong nga, naok parsidoho dohita, marnida hasangapon ni Tuhani. Amen.